Encang, Cing, Nya, Babe, gimana kabar? Pada sehat kan nih? Ah, pada kagak semangat, gak pada makan belum nih?